g̃uarã jaikuaaháicha ko este día ñamomandu'a guarani ñe'ẽ ára. Upévare ko ambue marandúpe jaguerohorýta ko ñane ñe'ẽ hembyasýva ha tekotevẽva tapiaite ñamomba'eguasu. Pehechamína. Guarani ñe'ẽ ndajeheñóiva'ekue yma ñande ypykuéragui, ha uperire franciscano ha jesuita-kuéra oguenohẽva'ekue kuatia ombo'éva avañe'ẽ. Ohasa rire heta ary tetãguakuéra omongakuaava'ekue pe ñe'ẽ ojekuaáva lengua hablada-icha, ñahendúva ko'ag̃aite peve ñande apytépe. Jaikove va'erã pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Pe ñane ñe'ẽ guaraníme ohechauka añetehápe ñande Paraguaiha. Ko árape ñaromandu'a guarani ñe'ẽ ára. Kóva niko oñemohendava'ekue ary 1967-pe, Léi Guasu ojejapóramo guare. Upe guive oñepyrũva'ekue oñembo'e mbo'ehaoha rupi. Ha katu ary 1970 rupi Ministerio de Educación omohenda ñane ñe'ẽ hyepýpe. 1992-pe Léi Guasu pyahu omoinge ñe'ẽ teetéramo ha ombojoja castellano-re, ha péicha oiko avei chugui lengua oficial. Guarani ára rehegua rog̃uahẽ Guarani rógape, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Roñandu hag̃ua mbo'ehára David Galeano Olivera ha iñirũnguérape omba'apóva kane'õ'ỹre, omombarete ha omomba'eve hag̃ua ñane ñe'ẽ Guarani ñande retãme ha avei tetã ambue gotyo. Túva ja'e Ateneo rembiapokuéngo mbohapy, mbohapypa ary, 30 años Ateneo omba'apoha, heta mbo'ehárape ohekombo'e, heta umi apytépe oĩ mombyrymbyry ha pe oĩha rupi ha'ekuéra ohayhuka jey pe ñane ñe'ẽ. Oĩháicha pohãnohararã, oĩháicha mbo'ehararã, ápe ñeimea guive guarani rayhuhára ñañemoarandu avei ikatu hag̃uáicha ñambo'e porã. Ñande jaheka hína pe guarani ojehaitypo jey opavave apytépe. 23 ary guivéma mbo'ehára Ramón Silva ha iñirũnguéra omotenonde ha oisãmbyhy kay'uhápe, jepytaso omomba'eguasúva Paraguái ñe'ẽ ha jepokuaa. Ajejuruhýita ha jejuruhéita ykaraípe che retũ haguére, venénope nde pípe ápe ha ndyvúta che retũ haguére nde aña. Ha ikatúramo upéi ajatapýta ha pe kyse ahapýta ha upévape amombúta pe che resa omaña haguére nderehe rohayhu hag̃uáicha. Oike haguére Constitución-pe por primera vez lengua nacional del Paraguay. Constitución-pe. Ha upéi katu lengua oficial avei por Constitución el 25 de agosto. Almidio Aquino ha'e karia'y katupyry ombosako'iva'ekue guarani ñembo'e imitãkaria'y guive ha omoñepyrũva'ekue programa Mba'éichapa SNT rupive. Tekotevẽ añetehápe mitã, mitãrusu, kuñataĩ omokyre'ỹve pe guaraníme ikatu hag̃uáicha pe ñane ñe'ẽ oikove are. Jaikove va'erã pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Ñane retã tuichakue javeve mbo'ehaoha rupi oñembo'e guarani ñe'ẽ, jepéro ikangy gueteri tavaguasukuérape, campañaha rupi mbaretéko jepytaso. Mba'éicha reñeko'ẽ? Oreko'ẽ porã nde mbo'ehára. Che cheko'ẽ porãiterei avei. Avy'a ñaime haguére enterovetéva oñondivepa ko árape, ñañembo'y porãta, japurahéita ñane retã purahéi guasu. Mbarete ha pindy ndaijavéimi, oĩhápe joja ha joayhu. Ñe'ẽ rehegua Ley de Lenguas oisãmbyhýva ko'ág̃a Secretaría de Políticas Lingüísticas. Tekotevẽ niko paraguayoháicha ñande aguara, jahayhu ha ko'ýte ñamomba'eguasu ko'ã mba'e porãite ñane mba'eteéva. Y sobre la fiesta, porque en coincidencia con el día, nuestro dulcísimo idioma guaraní, nuestras compañeras que fueron homenajeadas. Así mismo, le queremos felicitar porque en coincidencia, como decías, a este día, Emilce y también Vivi fueron distinguidas por su labor de promoción y difusión del idioma guaraní. Muchas felicidades, Emilce. Amigo Evi. Aguyje peẽme ha aguyje avei Canal 9 porque péa rupive rog̃uahẽta tapichakuérape ha ko árape che irũ Vivi Insfrán ndive roñembojopói ajépa ko tembiapo rojapo haguére ha aguyje chupekuéra g̃uarã ko Premio-re rohecha hína, sí, oĩmbaite lo mitã upépe. Mata, mata kuete. Ha rehecháma Roberto upépe la ore premio-re. Realmente contentas y muchas gracias, aguyje. Nde piko ne michĩmi ñe'ẽ la avañe'ẽ? Che michĩ'i guive, che mitãkuña'i guive. Ha ko'ág̃a emendáta. Ha ko'ág̃a amendáta. Mba'éichata héra la ne korasõ jára? Ah, che korasõ jára. Ha'e héra Rodrigo Calderón. Rodrigo Calderón. Ah. Bueno, chupe g̃uarã Che ahí korasõ, pojopy. che korasõ jára hína péva. Viviana Islán pe jahecha, iporã, che irũ Vivi. Ha ikatupyry avei ha'e ha omoñepyrũ va'ekue ko ko espacio guaraníme ha upéicha Ha hendive ja ahí. este momba'e ahí profesor Ramón Silva pene pytyvõ siempre. Ñamomba'e guasu avei mbo'ehára Ramón Silva pe aguije chupe porque ko'ã ñande Zócalo kuérango ha'e ojapo ore pytyvõ ajépa jajapo hag̃ua. Ore pytyvõ joaite avei ha'etéma Fernando Ah, y Ortega. Emi, no sabes cómo baila Emi, no, no. Ndéko mba'eteko Pero este que doña porã, Mercedes. Mercedes, Sí, porã. Ha aguyje avei Algo ñande de algo, gerente de peor es nada. prensa-pe, Carlos Granada-pe, porque ko pa'ũ ome'ẽ hína ore ha'e hína iporãiterei ha heta la ohayhúva ha oguerohorýva, upéva tekotevẽ ñamomba'eguasu tapiaite ñande ñe'ẽ guarani porque iporã. Puku la nde lista de agradecimiento. Ah, ipukueterei. Pero iporã, aguyje mante peẽme g̃uarã, aguyje avei ñande recha harakuérape, porque ha'ekuéra rupive péa ko jopói hína jaguereko. Oñe'ẽ, omosã, oikũmby la ava ñe'ẽ. Yo tenía una compañera en la facultad hablando de vos que vos entendés muy bien. Yo entiendo pero todo, expresarte pero me cuesta hablar. Ella, De este, su Coguaro nombre, sí, mejor. sí decir su apellido, Pati. Y le decía a su papá, este, ¿qué hago cuando me preguntan si este, hablo en guaraní? De entrada eso es amosã la ava ñe'ẽ. Le decía, Pati, de alcurnia, así, Se Pati, ¿qué defendía tal? bien. Era una asuncena de pura cepa, pero procuraba ella. Entonces decía, ¿qué tal, Pati? Nde la guaraní, amosã. Entonces, todo ya, la segunda pregunta Claro, ya, ya no no le querían sobrevenía hacer. porque ella impresionaba Está y te bien. pasaba por encima. A destacar también todos los espacios que en el SNT se tienen en relación a nuestro hermoso y dulce idioma guaraní, no solamente en imágenes, sino también en zócalos, en ortografía, en todo lo que nos puede enseñar Claro. nuestro idioma y que está presente a lo largo de esta programación, desde muy temprano con el profesor Ramón Silva y Sí. también, bueno, con, nuestra, con nuestras Claro, diferentes Con compañeras. estas dos referentes que pasan a ser como este, las alumnas del profesor queridísimo mbo'ehára Ramón Silva. Hacemos una pausa y ya volvemos.